ti lo. Sualnak satangmi. Hi bantukin zarkhat chung kan nunnak ah kan rianṭuannak cio siseh, kan tlaninnak cio ah lam a kan hruaitu kan Pathian si caah hmasa bik ah kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Hi bantukin Khrihfami nih zumtu nih kan ngaih khunmi le kan suk kan sunsak khunmi December thla zarhkhatnak zong a kan phaktertu kan Pathian si caah kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Si ahcun kan caan kha ai thlangmi zeihmanh um lo caah khan keimah kha rak dir ti loin cakhawt lai tu khan vukhat ka rak dir ta te lai timi te kha van chim ta ka duh. Si ahcun ka pumhruaitu ah cathiang ka thimi ka van rel ta lai. Bawipa cu thangṭhat u, Pathian cu a biakinn chungah khan thangṭhat u. A ṭhawnnak cu vancung ah khin thangṭhat u. Thil lianngan a tuahmi ruangah amah cu thangṭhat u. A sang bik a lianhngannak cu thangṭhat u. Muko in thangṭhat u, ṭingṭang le thonglawi in thangṭhat u. Khuang le lam in thangṭhat u, ṭingṭang le thonglawi in thangṭhat u. Sumsel in thangṭhat u, aw a thangmi sumsel in thangṭhat u. Thilnung vialte hna Bawipa cu thangṭhat u, Bawipa cu thangṭhat u. Tu cu hramthok thlacamnak caan suri lai. Thlacam a si. Ka pa nifatin te damnak thluachuah a kan petu ka pa hmai si na min thiang thangṭhat si ko seh. Ka pa na zan kan ihnak chun ka pa cu cio duh hna zong lam na kan hruai. Ka pa cha school kan dih hun ka pa zong chun pum kan ot ṭhan cang lai nama nih kan umpi. Ka pa kan pum hi a hram thong lai dong tiang nama nih kan telpi ko tiah kan khamtu kan Bawipa sumin thla kan cam kan pa Pathian. Hi bantukin an i sunglawi ah kan phantertu kan Pathian hmaisa bik ah min thangṭhat si ko seh. Kan zapi tein kan dir hna i Pathian hla in kan thangṭhat hna lai. Kan dir pa ah khan December thla kan van phan cang i te kan pawngkam i ummi minung pathum cio paoh kha tlawm bik Pathian nih thluachuah aan pe ko seh. Happy Sweet December tiah khan ka kut van i tlai ta hna usih law. Okay, Jesuh Messiah timi kha lungthin tak tein sa ding kan sawm hna. Ceunak ah kan chuah. Worship sunglawi te na kan hruaitu kan mino nan cungah kan i lawm. Bawipa nih nan aw nan zai in hmang chin hna seh la sunparnak ah thlawn chuak ko hna seh. Kan i lawm tuk ti te kha zei hlan cem te a chim ka van duh. Tuzing hi a sunglawi tukmi December nili Bawipa chuah thla a si i hiti bantuk caan ṭha caan sunglawi caan duh nung ah kan petu Bawipa a min thangṭhat si ko seh. Mipi Pathian a duh a dawi a tlaihchanmi hna hika in ai telmi si u online ah kan telpi mi fanu fapa vialte hna Bawipa nih thar thluachuah pe hna seh. A thlum tukmi Sweet December nih a chuahpimi daihnak lawmhnak hnangamnak cu nan za ti cungah a thar in tlung ko seh. Tuzing hi sunglawi khun in hika hin December a zarhkhatnak te hi ECBYF Sunday ding hman ding in kan ti bantukin tuzing ah mino na hruainak in dawh taktak in sunglawi taktak in nan kan hmanpi kan rat pa ah lunglawm tein nan kan don nan cungah kan i lawm tuk. Culawng siloin mino hna nan nan schedule a tampi chungah tuzing ah inn nan ṭammi vialte thar in mei nan van ceuter. Cu culawng siloin hika hin Bawipa Jesuh Khrih a chuahnak thawngṭha carol inn khat hnu inn khat nan vahnak zung zongah Bawipa nih nan pi hna i man lo ngai nan i pekchanhnak hi Bawipa nih in theihpiak hna sehlaw thluachuahnak in pe ko hna seh ti te kha mino sin zongah lawmhnak bia chim kan van duh pahmi si. Cu he pehtlai tein mino hna nih mino hna nih hin atu carol an rak vah tikah biakinn sang hi cu tu hi an lim cang i Hall Road lei Johan Pu te sang lei khi an dih dengmang i hmaizarh ning ni zanlei nazi paruk in nan sinah an rak vak ṭhan lai. Cu an vah tikah cun khika Hall Road sang i an lim le cangka in Owen Street hika kan secretary le te Doctor Hospital kam hi hika hrawnghrang khi an van in pal ṭhan hna lai. Khika hrawng ummi Harmon pu te te Pu Van Peng te inn sang kha an van vel ṭhan lai. Cu an dih le cangka in hika Sem Club lei ummi Hiliat lei sang pawl siseh pumpak chung dangdang tete kha kha ka lei zong kha an van an van in pal cuahmah hna lai i i cu ahcun lunglawm tein don khawh zong rak i zuam u. Laksawng tampi zong nan rak pek hna ti kan hmuh caah kan i lawm i inn an in hrelh sualmi tete hna kha nan an rat lio nan um lomi tete hna zong kha pal ṭhan nan duh si ahcun an mino upa sinah nan rak chim ding zong kha kan van in sawm hna. Cun an in pal khawh lomi hna, inn pa chakthlang ruang an in pal khawh lomi hna nih Jesuh naute laksawng ka chuah ka duh ko a timi nan um si si ahcun an upa te sin zongah chuah khawh a si ti te kha nolh ta ka van duh. Mino hlei nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Siangkai pa rian ṭuan pah in Khrihfabu ca nan i pumpeknak mino upa vialte naupat hmaizahnak kan van in pek hna. Tuzing ah ka thinlung chungah a chuak ngaimi cu hi mino pawl hi ram kan vei i kuan tam tuk kan i kenmi kuan kan neih lawngah kan ral a ṭhat bantuk khi le hi mino hna kan in zoh hna tikah hin hmailei ECBC hi kan hmuh khawh. Ala cucaah cun hi mino hna hi pin lei zong Bawipa nih a thar a let tampi in lam in hruai hna seh. Kan Khrihfabu dawhtertu nan si. Nan par in ter u law hi ECBC a partertu si zungzal ko nan pumpeknak cungah kan i lawm tuk ti te kha nolh ta kan van duhmi si. E projector pawl ka hnu hnu kha pakhat te van ka kirter piak ṭhan ta u law pakhat te nan hnu ah hika in sunglawi takin atu voi khat van kirter ṭha ta oh ka khem e Thlantlang kan um lio ah sianginn sang ah a ummi pa nih kan pu pakhat nih a rak chimmi cu Christmas lai ah cun nutung pawl zong an kuak pak a rang a ti. Thinlung ai dang taktak. Hi hi bantuk Christmas thla chung kan van luh ah hin ECBC Khrihfabu member vialte hna kan thinlung i hliphlau ko hna seh. Kanmah le kanmah zong he i hnin sai pa hna seh. Viber ah kan ṭial bantuk khan na handphone zongah Christmas thla chuah na kal na lawi na kal pah zongah na motor chungah vei Christmas thla chuah hmanh na thinlung ai lawm thluahmah lai. Christmas na tem thluahmah lai. Mah le mah hi hloh pa kan hau. Ai hngilhmi vialte kan i ṭhang hna lai i tukum cu sunglawi tein Christmas kan hmang hna la. A hleice in ka hin tukum Joel Van te nih chungkhar nih Christmas dong dingin tukum an kan tuahpiaknak cungah hin a hlei tein lunglawmhnak bia kan chim. Cu he pehtlai ni zan zongah Khrihfabu aiawh in an sinah kal in a lunglawmhnak be te va chim dingah fanu fapa vialte hna kalmi vialte retheimi vialte nan cung zongah kan i lawm tuk. Joel Van te chung kha an hong pha cang maw? An pha ri lo te an pha ka khoi kha ka hin ka lein si ke zangfanak tein tukum Christmas a kan tuah piak tu Jason te dong na van kan dir piak tau lo zapei beng nak kan van kan van nei ta lai nan chung tein ha kan za tein kan i lawm taktak si nan thu kho ni hin si Joel Van te chung an si. E Bawipa nih thluachuah a pekmi hna hrawmh dingin hiti bantukin nan i pekchanhnak vialte Bawipa nih in theipiak hna seh. Joel Van te kong hi chim loin a um kho lo. Khrihfabu a rak i thawkka in CE in mino in a cawlcang pengmi an si. Tuchun ah an thinlung chungah hi ECBC Khrihfabu tukum Bawipa chuah lawmhnak lawm kho dingin Pathian nih an thinlung chungah bia a chim i hiti bantuk nan i pekchanhnak cungah kan i lawm tuk. Nan rianṭuannak hmailei kan khuakhan nan lairelnak ah a tam let tampi chin in Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Thla kan in campiak hna ti te kha ka hin nolh kan van duhmi si. Projector kha pathumnak te kha van ka nek piak ta u law. Hi ka hin kan pastor le upa siama hna hna zong lamhla kan member chicken farm ah a kalmi Bawiram pa te te Pu No Hre te sinah chicken farm vanlawng hmanh in voihnih transit va tuah in an kal kho i sunglawi tein khika khin an vai tong kho hna. Misurhang i peknak le thlacamnak zong an va nei kho i upa siama se kan pastor nan cungah kan i lawm. Hi pin lei tuk um he kan i target cu hmunkhat tiah kan member hi va pha kho viar ding kan i tim i Khrihfabu chungah member i Khrihfa upa nih member chungah kan in pal khawh lomi hna nan um si si ahcun upa te sin zong kan chim u law tukum kha pal khawh viar kan rak in zuam hna ti te zong kha kan chim ka van duh i a dawt zong kan dawt ngai ti vanlawng fa te hna an vai thleng le kan Viber le bang ahcun van tial le okay an vanlawng le bang cu dawt ku pa he mawng mi a mawng tu lo an ti le cucu ka zumh ve mu. Hi ti bantukin thalei zaanghlei cawi in pastor le siama nan cung zong kan i lawm. Chungkhar ca zong thluachuah hmuhnak a si ko la ti te kha a lawmnak chim ka van duhmi si. Tuzing ah kan hmuhmi Bawipa zanriah hi Pu Bawi Lian le Pi Lallen Mawi an fa Christine kum 33 a tlinnak birthday ah an kan hlutmi si i petu hna chungkhar Bawipa nih thar thluachuahnak kan pe hna seh law hika kan timhpiaktu kan custodian Samuel Pu siseh kan dih le cangka in a kan fimpiak lengmang tu city le a hawi le vialte nan cung zongah lunglawmhnak kan nei ti te kha lawmhnak bia kan van chim duhmi a si. Nizan ah sunglawi taktak in ka hin kan CE siamah hna nih CE Christmas cu an kan tuahpiak i a sunglawi taktak kei zong ka rak ra ve hika zawn te hin nu te pakhat kha rak ra i hika ka lu le cang kan bia ka halmi cu why are we here ati zei ruang thla hika han kan hong um ti le a hikan Christmas cu si siama nih pen in tuahpiak hna cu Christmas kan lawm hna lai Bawipa chuah cam ka hei ti i cutluk in a lung a fim rih lomi si kan kan ngakchia hna tawlreltu si siama fanu fapa vialte hna nan cungah kan i lawm tuk. Sunglawi tak in activity phun tam tuk nan kan tuahpiak i a sunglawi tuk hringhran. Si siama nan cungah kan i lawm. Nu le pa hna zong nan re thei nain nan fale nan van thlah hna, nan van don hna. An angki khai ka hin Christmas angki vial lawngte cu e hna ko an i dawh tuk hringhran, an hmanthlak chuah lai kai ngaih tuk hringhran mu. Santa hnan cang i sunglawi te na kan tuahpiak tu si nan cungah kan i lawm. Nan i pekchannak vialte Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh. Hmaizarh zong khi hika hin youth group i ummi paohpaoh kha graduation i pek ding a si i an ngakchiat tin youth tiang Bawipa nih lam ṭha hruai hna i church school an kai caah graduate a tuah ding an si cang. Cucaah cun an tim an tuah i sawmmi vialte kha hika an kan timmi caan te ah khan hall ah phanh khawh i zuam hna sih. Sunglawi tein graduation zong si graduation zong hmai zarzar te ni ah kan tuah hna lai ti te kha nolh ta ṭhan ka van duhmi si. Atu ah projector nan van hmuhmi khi kan thanh lengmang mi si. Bawipa nih thlua kan chuah tampi. thil a kan chuahmi chungin cheuhra cheukhat tampi nan pek i thonghnih le kum 20 le kum hnih kan i tinhmi 1.1 million chungah kan hnuzarh nan pekmi khi 22,988 dollar and 20 cent a si. Thong 20 le thong hnih, thong 20 le thong thum dengmang kan hnuzarh ah nan pek i zarh li kan i duh Christmas tlinnak dingah zarh li ah zarh khat ah a tlawm cem thong hlei kua le zaruk le 40 le fang hnih le pia 50 le pia nga pek kan i duh i hi zarh li chungah hin kan thlacamnak in kan kan thinlung in kan chawva in Bawipa thangṭhat ko hna sih. Lawm um tukmi cu chungkhar khat hna nih check nan i chiah le zarh khat nan pek khawh lo zongah nan i ṭial nan i ṭial le a zarh dongh a thla donghnak ah check li hna a phami um chungkhat hna nih thonghra hna nan ṭial le thonghra hna nan pek. Zeitluk in thla sunlawi kan chim lengmang mi Bawipa hi a sifakmi si lo, sihmanhsehlaw kanmah thluachuah pek ah kan duh i cheuhra cheukhat in lawmthaw in siseh nan pekchanmi kan hmuh tikah kan i lawm tuk. Pe ve hmanh na sivak hlei le bal lo, inn man pek lo num la lo, sihmanhsehlaw nangmah thluachuahnak hmuhnak tu si ko lai. Pekchannak ah zaanghlei a cawimi vialte fanu fapa vialte hna nan cungah kan i lawm tuk. Cu he pehtlai zong in building biakinn saknak zong hika hin kum a dih deng ca zarh li te lawng a tan caah rianṭuanmi fanu fapa vialte nih minung pakhat nih rianṭuanmi paohpaoh nih zanga thawh ding kan timi te zong kha hi zarh li chung te hin pek khawh rak i zuam cio ding in kan van in sawm ko hna. E hi zawn te hi ka thanh kan van duhmi te cu kan kan Khrihfabu zong kan Bawipa ai pumpe chin lengmang mi Bawipa ai lawm zungzal mi fanu fapa si ko hna si ti te kha donghnak ah chim ko an duh. Tampi lunglawmhnak ka nei. Zapi te dir hna sih. Ra u a zummi hna, lunglawm le thanuam in ra tuah u. Ra. Sunlawinak le bawi ṭhutdan cu kaltak in misual thi ding mi nang le kei ca bawi a ra. Maw Mary na phaime thinphang i nausem he an zame. Nutang cung dai te ni hman tong loin nau siam cu vainam he ra hna nih zei hngal loin an dawi e. Tlantu bawi naute cu leicung ah ihnak hmun hma man tong loin Kei thinlung chungah chuak law nausem bang kan noi hnga rung chuak law kei thinlung chungah thinlung in ka cu ong law naute cu luter tuah. Cucu kan ca Christmas sung cu a si. Christmas caan hun chuah cun vandap ti nih an hung tla. Christmas phaizawng parkip nih an en cio mi lung an hla. Zilthli nih kik zilzel naute Jesuh chuah caan cu an langhter. Christmas caan hun chuah cun innchungkhar ah kan tling maw? Rizung mualiam cang cia kan dawtmi hna kan hlam tawn. Mitthli he kan ṭap tawn. Maw nunu, maw papa tin kan ṭap tawn. Zun ngai li lengmi ca naute cu a chuak cang. Lungretheimi nan lunglawm tuah u. Thinlung in ka cu ong law naute cu luter tuah. Cucu kan ca Christmas sung cu a si. Cucu kan ca Christmas sung cu a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Si ahcun tucaan cu kan chawva kan kan mi in kan Pathian kan biaknak caan si rih lai i sakhawltu le solo satu kha hmaichok ding kan rak sawm ta hna. Cathiang ka rak rel lai. Cheuhra cheukhat cu a dihlak in thawhlawm inn ah rak pu u. Cun ka inn chungah cun rawl um seh. Ka hneksak tuang atu van innka cu kan hunpiak hna le hunpiak hna lo. Thluachuah vanluhnak cu kan thlet hnawh hna le hnawh hna lo. Zoh tuang atu, tiah ralkapbu Bawipa nih a ti. Cun cu si lai. Sualnak in vawleipi cu a hil lio ah Pathian nih dawtnak thlaici cu a run tuh. Cu pangpar cu cawrual kuang ah a chuak i dawtnak in vawlei demtertu par a si. Dawtnak in vawlei ah a hung parmi Khrih cu kan miphun le chungkhar a damtertu zong a si. Thihnak zong a tei i a tho ṭhanmi Bawi a si. A fale nunnak thar kan ngeih ṭhan khawh nakhnga vawlei ah a kheumi van pangpar a si. Dawtnak in a khatmi bawi duh nung te cu vawlei mangbawi Herod nih tei lai phan ah kum thum tang pangakchia thisen luanter maw bawi nun nem a pa van bawi vel hngal lo in dawtnak in vawlei ah a hung parmi Khrih cu kan miphun le chungkhar a damtertu zong a si. Thihnak zong a tei i a tho ṭhanmi Bawi a si. A fale nunnak thar kan ngeih ṭhan khawh nakhnga vawlei ah a kheumi van pangpar a si. Vawlei aw na that kho lai lo hrinhniang cu a vengtu ral ralkap rel cawk lo an si. An dawtnak na ṭangnim a pom in cohlang. Zungzal in lawmhnak an petu si philh hlah. Dawtnak in vawlei ah a hung parmi Khrih cu kan miphun le chungkhar a damtertu zong a si. Thihnak zong a tei i a tho ṭhanmi Bawi a si. A fale nunnak thar kan ngeih ṭhan khawhnak hnga vawlei ah a kheumi van pangpar a si. Vawlei ah a kheumi van pangpar a si. Bawipa nangmah nih zarhkhat chung ka pa kan um kalnak le ka pa rian kan ṭuannak ka pa damlawm tein na kan umpi ka pa kan i lawm. Culawng si lo ka pa mah vialte minung ka pa nangmah thangṭhat kho ding ka pa na kan phanhter ka pa lam na kan hruai kan i lawm. Atu zong ka pa nangmah kan in thangṭhatnak ah ka pa taklawng in si loin chawva le ka pa cheuhra cheukhat tlawmte kan van put ṭhan ka pa kan cheuhra cheukhat le ka pa kan chawva vialte ka pa nangmah nih kan Khrihfabu caah ka pa nangmah nih a ṭha na ti ning in thluachuahnak kan pek piak ko. Kan caan a tang rihmi le kan chawva vialte na kut thiang a bu in khamhtu Jesuh Khrih min in kan hal kan Pathian nung. Amen. Keimah vangah lungrawn khua har cu sakmen runing hman tong loin tong loin tong loin sakmen runing hman tong loin van bawi ceu chin hong chuak ai e. Tlenta bang vang kawl nga tluang dang in ne chaklei lungthin fimang bawi rual nih e mang bik sang chin cu mang bik sang chin cu thil tlau bang vang kawl hna tuang dang in e mang bik sang chin cu. Nauta chia jin man hluan ko selaw sang bik cung nung ah kan chia lai kan chia lai kan chia lai sang bik cung nung ah kan chia lai a thawng vai ca bang rel len lai thil tlau bang vong kawl hna tluang dang in ne chaklei lungthin fimang bawi rual nih e mang bik sang chin cu mang bik sang chin cu thil tlau bang von kawl hna tluang dang in e mang bik sang chin cu. Lungret tong lo sang cung nung ko ngai sal nun chaw ngai chaw runin na runin na runin. cu ka thin. Thintlau bang von kawl hna tluang dang in ne, chaklei lungthin fimang bawi rual nih e. Mang bik sang cem cu, mang bik sang cem cu, thiltlau bang von kawl ma tuang dang in e, mang bik sang cem cu. Merem thiam lo in ral thuam cing he, sungno an nu pom ṭang cungah, ṭang cungah, ṭang cungah, sungno an nu pom ṭang cungah, dar bang kan khuai lai e ti hna. Thiltlau bang von kawl hna tluang dang in e, chaklei lungthin fimang bawi rual nih e. Mang bik sang cem cu, mang bik sang cem cu, thiltlau bang von kawl hna tluang dang in e, mang bik sang cem cu. Thiang rel ṭi dingin kan zate kan din hlah. Tuzing Baibal kan rel dingmi Kolos a ngan paruk a hme Kolos a ngan pahnih a hme paruk in hleikua tiang a tlangpi Khrih chung nunnak kan hmuh dih caah cun kan rel hna lai. Khrih Jesuh cu nan Bawipa ah nan i lak cang caah amah he i pehtlai in nung u. Amah chungah hram thukpi in thla u law amah chungah nan nuncan cu inn bantukin sa u law an rak in cawnpiak hna bang khan nan zumhnak ah ṭhawng chin lengmang ko u. Cun lunglawmhnak in khat u. Khrih chungin si loin van le vawlei uktu thlarau hna sinin le minung nih pakhat le pakhat an i cawnpiak chin lengmangmi chungin a chuakmi minung fimnak, santlaihnak zeihmanh a ngei lomi fimnak, hlennak menmen a simi cu hmangin ahohmanh nih sal ah in ser hna hlah seh. Zeicahtiah Pathian sining cu tling cikcek tein Khrih a minung sinak ah khan a um i amah he nan i pehtlaihnak thawngin nannih cu nunnak tlamtling kha pek nan si. Khrih cu thlarau uktu vialte le nawlngeitu vialte hna cung bawi a si. Amah he nan i pehtlaihnak ah hin nannih cu cuarpartannak kha nan hmu. Minung tuahmi cuarpartannak kha si loin Khrih cuarpartannak hrimhrim kha nan hmu i cucu hi a sualmi kan pum chungin luatnak kha a si. Zeicahtiah tipil nan in tikah Khrih sinah nan i vui, cun tipil nan innak ah cun thihnak in a thawhtertu Pathian ṭhawnnak nan zumhnak thawngin Khrih sinah cun nan thawh zong nan tho fawn. Hlan ah cun nannih cu phung leng um Jentail mi nan si ca le nan sualnak ruangah thlarau lei in a thimi nan rak si. Sihmanhsehlaw atu cu Khrih sinah Pathian nih an nunter cang hna. Pathian nih kan sualnak vialte cu a kan ngaihthiam. Kan leiba ṭialnak ca cu a chung i a ummi upadi vialte hna he khan a hrawh dih cang i vailamtahnak cung i a khenhchihnak thawng khan kanmah dawntu si ti loin a kan hlonh. Cun vailam cungah khan Khrih nih thlarau uktu hna le nawlngeitu hna ṭhawnnak khan a sertuah i zapi zoh awk men ah khan a ser hna i teinak in a kalnak ah khan sal tlaihmi bantukin a hruai hna. Cucaah cun ahohmanh nih nan ei nan din. bantuk mi nih cun sualnak zeizat an ṭung loin minung ruahning in thil an ruahmi kha an i porhlaw i lu a simi Khrih i tlaih kha an ngol. Lu a simi Khrih sin khan pum nih cun cawmnak a hmu i pum cu a riahcang le a thahri hna nih khan an fum an tlom i Pathian nih ṭhang seh ti a duhning khan a ṭhang. Where's my mic? Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a Fapa ngeihchun kha a kan pek. Amah a zummi cu an thi ti lai lo, zungzal an nung lai. Zungzal nunnak kan ngei lai, zungzal nunnak kan co lai, zungzal nunnak ram chungah an lut cang lai. Sual bia ceih an ing lai lo, sual phawt an si ti lai lo, sual man thinak thong chungin an luat cang ee. Zungzal nunnak ram chungah vanva bangin an zuang cang ee. Duhdim nunnak tiva chungah an ṭhu cang lai. Zeitik hmanh ah dongh nih um lo khi ram nuam ah. Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a Fapa ngeihchun kha a kan pek. Amah a zummi cu an thi ti lai lo, zungzal an nung lai. Zungzal nunnak kan ngei lai, zungzal nunnak kan co lai, zungzal nunnak ram chungah an lut cang lai. Sual bia ceih an ning lai lo, sual phawt an si ti lai lo, sual man thinak. Bawipa sunparnak co ko seh. Zapi teng thlacam ṭi hna usih. Bawipa kan biakmi kan Pathian, Pathian kan lawm tung hran. Tuni cu ṭha cu tuni cu caan zong ah hin Bawipa nangmah Thiang Thlarau lam hruainak thawng Bawipa ka Emmanuel Chin Baptist Church Bawipa kanmah Laimi Bawipa kanmah kan holh te he Bawipa kanmah kan nunphun te he Bawipa nangmah nih na kan thimmi miphun kan si bantuk Bawipa nangmah kan in thangṭhat ṭi khawh ca hin Bawipa na sinah lawmnak bia kan chim. Mino zong Bawipa tu nih nan kan dawt tung hra Bawipa caan ṭha caan sunglawi na kan pek i ka Bawipa caan tlaitu zong kan si kho. Bawipa nangmah pumh i Bawipa nangmah kan in thangṭhatnak ah hin Bawipa hi bantuk in zong caan na kan pek, ṭhutnak hmunhma na kan pek, na kan cawisangmi cungah kan lawm tuk hrin Bawipa. Tuni thawngṭha chim ding zong nangmah Bawipa Jesuh Khrih thisen thluachuah ka pek, nangmah nih hmurka hmang hram ko sawh. Hlaremh ding pawl zong Bawipa nangmah Jesuh Khrih thisen thluachuah ka pek hna, Bawipa nangmah nih hmurka hmang hram hna tiah thla ka campiak ko. Bawipa kan kan Khrihfabu ca hin Bawipa hmasa cem ah hin Bawipa thlacam ka duh ko. Na sinah lawmnak bia kan chim, Bawipa America ram buntuk hna kan van phan Bawipa. Holh zong kan thiam lo. Bawipa thil kan hngalhmi zong a um lo. Bawipa holh thiammi le thil hngalmi cu Bawipa pastor pa le upa pakhat pahnih lawng an si. Sihmanhsehlaw Bawipa nangman lam na kan hruai. Bawipa Malaysia in Bawipa harnak phun kip chung Bawipa na kan khamh i Bawipa dam lawm te na kan hruai i Bawipa hi bantuk Khrihfabu Bawipa biakinn lianlianpi minung a thong a tlummi Bawipa hmunhma tiang zong na kan pek i Bawipa hramthok ka te thla kan rak cam bantuk a luan ciammi kum hra kum 12 i Bawipa nangmah sinah khupbil buin Bawipa thla an rak cammi kan pa le te kan nu le te mitthli Bawipa na rak theih piak tikah hin Bawipa na sinah lawmnak bia kan chim i Bawipa na min kan thangṭhat. Ka Khrihfabu kan nei tiah Bawipa kan i phorhlawtnak ding caah si lo i Bawipa nangmah dawrnak thei ding ca na thawngṭha bia karnak ding ca le innchungkhar remnak ding ca innchungkhar pha le dawnnak si i Bawipa innchungkhar karlak nuva karlak ah zum ngam lonak i engtainak um lonak Bawipa nangmah biatak theihnak hmunhma a sinak lai na thawngṭha bia karnak lai na dawrnak a karnak lai innchungkhar dawrnak karnak lai Bawipa hmunhma a sinak lai na kut thiang chung kan hap ko Bawipa. Kan sual kan palhnak rak ngai thiam Bawipa. Cu hlan ah Bawipa nangmah duh lonak kan rak tuahmi Bawipa zu le ai ah kan rak chiahmi se kan Khrihfa pha le pha kan rak duh kan rak daw lomi daw ziaza kan rak thiam lomi Bawipa phorhlawnak kan rak neimi vialte Bawipa na sinah hin kan rak ṭhumh ta. Calvary ah hin Bawipa Jesuh nangmah sin kan rak ṭhumh ta. Kan nunnak kan harh cem hi Bawipa nangmah na si ko Bawipa. Chaw le va si lo America ram te hna um i Bawipa motor ṭha ṭha inn le lo ṭha ṭha kan nei ko zongah Bawipa nangmah kan innchungkhar num lo ahcun na bawi lo ahcun na ngamnak he um kho lo, dawtnak he um kho lo, zungzal nunnak timi cu um kho lo. Curuangah cun Bawipa ka ram kan um tik zongah hin Bawipa nangmah he pakhatnak van si hram ko. Kan innchungkhar pakhat cio cungah hin pakhatnak van si hram ko ti ti buin thla ka cam. Kan Khrihfabu zongah hruaitu zongah hin Bawipa an nunnak hin pakhatnak van si hram ko tiah thla ka cam Bawipa. Nangmah dah ti lo ahcun ngandannak um lo Bawipa. Na sinah lawmnak bia kan chim Bawipa. Hi bantuk na kan cawisangmi cu kan lawm. Hmailei zongah Bawipa ka kan lang tikah Bawipa ka ram sining ah hin Bawipa thil ṭha tampi, freedom tampi ko nain Bawipa thil khat lei ah thil ṭhalo tampi, Bawipa nangmah ṭihzah lo buin a nungmi minung an tam tuk, Satan biami an tam tuk. Bawipa biachim thiamthiam le Bawipa hlasak thiamthiam nangmah an i mawhchiatmi an tam tuk. Nangmah duhlonak tuahmi, nangmah zeirel lomi Bawipa nangmah a nehsawhmi Bawipa nu le nu pa le pa umnak te hna hei ti Bawipa nangmah na min cu pamh hmangmi an tam tuk. Hi bantuk minung karlak hin kan nun tik han Bawipa nangmah nih rak kan thim hram ko sawh. Thiang Thlarau thiang Bawipa Jesuh nangmah nih hin Pathian na thisen he rang kilven hram ko sawh. Na vanmi hna rak kan hruai hram ko sawh. Kan fale te pawl mah bantuk minung pawl karlak an ṭhan tik han Bawipa an ruahnak hi a rawk sual lai timi hi Bawipa Kan phang ko Bawipa. Sihmanhsehlaw nangmah kan in bochan. Nangmah cu miṭhalo nakin na thawng deuh, miṭhalo nak na fim deuh, Satan nakin a let in Bawipa na ṭhawng deuh, na cak deuh. Sihmanhsehlaw duhthimnak na kan pek tikah Bawipa, kan duhthimnak hi Bawipa, nangmah kan in thim lo nangmah hmai kan pial sual ahcun Bawipa nangmah rak kan kawh ṭham hram ko sawh. Nangmah nih Bawipa Tu cu Bawipa tuukhal sin i a ka zam peng te Bawipa nangmah nih chimh bia ngai lomi tu cu a ke na khiah i Bawipa nangmah na chimhhrin bantuk Bawipa nangmah hmai ah kan pial sual nangmah theih loin kan um nangmah ṭihzah lo buin kan um i Bawipa vawlei minung sining in kan nun vawlei fimnak kan i bochan tikah hin Bawipa nangmah nih rak kan ṭhumh hram ko sawh. Bawipa nangmah rak kan cawnpiak ko sawh. Bawipa a herh ahcun a herh ning Bawipa nangmah dantatnak rak kan pe law Bawipa nangmah nang fung in rak kan tuk hram ko sawh. Na mi ah hin Bawipa rak kan siam ko sawh. Nangmah thei loin nung i Bawipa inn le lo ṭha ṭha chawva tampi neihnak chan cun Bawipa nangmah theih bu tein Bawipa zeihmanh nei lo i Bawipa nikhat ah rawl Bawipa pokhim men te ei i nun zong hi Bawipa a rak miak deuh. Na cathiang a ummi cu Bawipa nangmah na kan timi cu minung pakhat hi vawlei chawva vialte nei hmanh ning law a nunnak sungah cu zeihmanh sang lai ti si Bawipa. Vawlei cu kan nunnak chukhat te si thaizing tiang lawng kan nun lai kip tu ah Bawipa kan thi dih lai kan kal dih lai. Cu ruangah cun Bawipa kan kalnak hmunhma ai fiang dihmi kan si. Bawipa nangmah an thimmi kan si i nangmah nih kan chimh chim bia kan ngai lo tik na hmai kan klau tik zongah Bawipa nangmah na kan chimhhrinnak lai Bawipa kan lungthin kan ruahnak hi rak kan remh hram ko sawh. Kan lungthin hi Bawipa nangmah duh bang si ko seh. Bawipa kan lungthin hi Bawipa nangmah thei hngal lomi minung pawl nangmah ṭihzah lomi minung pawl bantukin lungthin a hakmi le lungthin ruangkaimi minung kan si lo i Bawipa kan lungthin hi Bawipa nangmah dawtnak a theimi le Bawipa kan lungthin hi Bawipa nangmah ai bochanmi le Bawipa kan lungthin hi Pa Pathian sertu Pathian taktak a theimi le a bia duhmi le kan lungthin hi Bawipa Fapa Jesuh Khrih ai bochanmi kan lungthin kan sinak lai Bawipa nangmah rak kan hremh piak law Thiang Thlarau thiang thluachuah rak kan pe ko. Kan Khrihfabu ah hin na minung hna van thlah hram ko sawh. A kan chimtu kan cawnpiaktu thazaang kan petu hi Bawipa na minung hna an sinak lai Bawipa hmailei ding a ra dingmi minung pawl caah Jesuh Khrih thisen in Bawipa thla ka cam i thluachuah ka pek hna. Bawipa cu ve bantukin ka Bawipa rian le lo ṭha na kan peknak cu kan lawm. Kan rianṭuannak ah pakhat cio cungah Bawipa himnak rak kan pe. Sayung kan ṭuan tikah hin Bawipa minung kan khlawk nih phak khawh mi cu Bawipa kan bit kan hmuh mi lawng he si. Bawipa kan mit kan hmuh khawh lomi ṭihnak ral chung i khawn dennak ral chung rak kan khamh ko. Sushi ṭuan mi nih seh, thingthei ṭuan mi nih seh, Bawipa nifatin an ṭuan tikah hin Bawipa an lungre theihmi tam tuk hran. Vawlei kong ah hin an buai deuh. Bawipa nangmah kong nakin vawlei kong ah hin an buai deuh. Sihmanhsehlaw Bawipa nangmah cu khoika poah a ummi Pathian a si. An rianṭuannak zong an um i Bawipa nangmah nih umpi dih hram ko hna, kilven hram ko hna, lamhruai hram ko hna. Rian an ṭuan in an lawi tikah Bawipa rian an ṭuan kal hlan i an i thawh hlan ah Bawipa nangmah sinah an nunnak an ruahnak vialte ap tami kul u nau an sinak lai thla ka campiak. Nifatin rian ṭuan tikah Bawipa biakinn an phan kho lo. Sihmanhsehlaw nangmah cu khoika poah ummi Pathian na si, Emmanuel Pathian na si timi kha an theih i an rianṭuannak hmun zongah nangmah an thangṭhat peng i Bawipa an innchungkhar te zong in Bawipa nangmah he caan ṭha neimi kunlau an si i nangmah sinah thla cam pengmi khuabil bengmi nangmah hmai ah hin toidornak nun te num pengmi kunau pakhat cio sinak lai thla ka cam piak ko hna Pathian. Kan lawm tung hrang ka pastor pa te innchungkhar ca zong thla ka cam. An pastor pa ka puklawng zong Bawipa nangmah lam hruai hram ko sawh. Kan pastor pa Hei Vung Lian na lak hnu an Bawipa a bah te lawng cawlcangnak hin Bawipa ai pha zo hrim lo Bawipa. Zeihmanh kan bawm kho lo sihmanhsehlaw Bawipa thiang kho thiang lam a hruai tak tu cu nangmah kha na si, kanmah kan si lo Bawipa. Curuangah cun ka puklawng zong nangmah nih thiang kho thiang chiti thuk hram ko, a hmurka kutke nangmah nih thluachuah pe hram ko, hmang hram ko sawh. Bawipa na biathiang na biathuk pawl hi theihter hna selaw a hmurka nih a chim tik khin Bawipa nangmah nih na chimmi bia si hna selaw Khrihfabu caah nun i remnak Bawipa kan Khrihfabu caah nangmah le thazaang laknak ding Bawipa bia chimnak lai Bawipa nangmah nih hmurka he thluachuah pe hram ko sawh tiah hen thla ka campiak. Innchungkhar caan zong na lawm, a fale te caan zong na lawm, a fale te zong Bawipa nangmah hmai ah pialmi in si lo i Bawipa nangmah ṭihzah bu te nungmi an si i ka puklawng zong fale te innchungkhar zohkhenhnak ah nangmah nih chuah pe hram ko sawh, fimchim tiam hram ko sawh tiah hin thla ka campiak ko. Bawipa siang kai lio mi hna pawl ca zong thla ka campiak. Vawlei siang kai lio hin Bawipa tunai thla ka cam bantuk in nangmah ṭihzah lomi minung pawl he tlonlen tik zong an seh. Bawipa, nangmah nih khi bantuk minung pawl kut chung khamh hram law, nangmah ṭihzahmi minung hawikom ṭha pawl pe hram ko hna tiah thla ka campiak. Vawlei fimnak taktak hi Bawipa nangmah sin a rami si. Fimnak taktak cu nangmah ṭihzah nangmah hngalh hi si. Hihi siangngakchia pawl hna nih thei ko hna seh tiah thla ka campiak hna. Nau pawi liomi ca zong thla ka cam Pa Pathian. Nau pawi liomi kan nu le te pawl zong Bawipa nangmah nih ṭhawnnak pe hna, ngandamnak pe hram ko hna. Naute zong ngandamnak pe hram hna law a caan cu zat tikah hin Bawipa ṭha tein nau an pawimi Bawipa naute le nute zong an ngandam tein umnak lai Bawipa nau pawi liomi hna pawl ca kan nu le te ca pawl zong thla ka campiak ko hna. Bawipa dam lomi hna pawl hna ca zong thla ka campiak. Khrihfabu ah taksa ngandamnak a hmu lomi Jesuh Khrih Bawipa nangmah an tuknak hmual thawng ngandamnak kan hmu ti bantukin thlarau taksa ngandamnak an hmuhnak lai thla ka campiak. Ka kan Khrihfabu nih mission kan bawmhmi Sia Lal Thang Zel te amah Khrihfabu ca zong thla ka campiak. Bawipa ramdang ah an um tikah rian ṭuan tikah Muslim pawl kuttang hna rian ṭuan tikah Bawipa ṭihnung tung hran Bawipa nangmah an thei lomi miphun sinah rian ṭuan tikah hin nangmah le kilven hram ko hna. An hmurka kutke hmang hram hna law thlarau tlau tlaitu an sinak lai Bawipa thiang thlarau thiang nangmah nih thluachuah pe hram ko hna tiah thla ka cam. A tangmi kan nu bu nih an bawmhmi seh, kan Khrihfabu nih an bawmhmi siangkaimi Bawipa Nailin U Sia Pui Zom zo Bawipa mission ṭuannak zongah Bawipa nangmah nih chuah pe hram ko hna tiah thla ka cam. An hmurka nangmah nih hmang hram ko sawh. Jesuh Khrih Bawipa na thisen in Bawipa ka tuampiak hna. Bawipa nangmah chiti thuk hram ko sawh. Kawlram bantuk ya ram buai liomi zongah Bawipa nangmah nih thlarau tlau tampi tlaih khawhnak lai thluachuah pe hram ko sawh. Kan Kawlram ca zongah thla kan cam. A rauh hlan ah hin Bawipa Jesuh nangmah an theimi nangmah an ṭihzahmi Kawlram sinak lai thla ka cam. America ram zong nangmah an theimi, nangmah an hngalmi na mi hna nih lam hruaimi ram sinak lai Bawipa nangmah nih thluachuah pe hram ko sawh tiah thla ka cam. Kan lungthin kan ruahnak kan zong vialte na khut thiang chungah kan ap tikah thihnak thoṭhammi khamhtu Jesuh Khrih nangmah na min thiang bochan buin thla kan cam ko Pa Pathian. Amen. Siangpahrang cu a tlung cang. Vawlei lawm tuah i lawm tuah Jesuh a uk mi a uk mi vialte hna hla sa tuah u zungzal in a sermi lei le ri li le fingtlang vialte au tuah u au ṭhan cio ko tuah u zungzal in a thangṭhat nak hla kha sa tuah u vancungmi hna nih lunglawmhnak hla kha an sa. Sang bik A sang bik van ah Pathian thangṭhat siseh. Zalin A dawtmi a dawtmi hna umnak vawlei ah hin remnak tlung ko seh an ti. Vawlei mi hna i lawm cio ko i lawm tuah u. Kannih sinah Teinak siangpahrang cu a tlung cang. Sifak. Khrihfa sualnak sualnak kha a lo dih lai. Vawlei ah hling chun zong a um ti lai lo zungzal in Bawipa cu vawlei cung vawlei cung hmun zakip thluachuahnak kha pek awkah a ṭum. Zungzal in a thangṭhat nak hla kha sa tuah u. Vancungmi hna nih lunglawmhnak hla kha an sa. A sang bik van ah Pathian thangṭhat siseh. A dawtmi na umnak vawlei ah hin remnak tlung ko seh an ti. Vawlei mi hna i lawm tuah u. Daihnak siangpahrang cu a tlung cang. Merry Christmas. Hmasa bik ah caan ṭha a kan petu Pathian min thangṭhat si ko seh. I hi bantukin kei zong hi ka hmun ah mino caan hmannak ah thawngṭha chim dingin caan nan ka pek ve caah caan a ka petu mino rianṭuan tu upa vialte nan dihlak cungah siseh hi bantukin caan ṭha a ka petu Pathian cungah lunglawmnak tampi ka ngei ti kha vun chim ta ka duh. I Baibal chung kan luh hlan ah thla tu ka vun cam ta lai i cu dih hnu ah Cathiang ka rel lai i tuni i kan chim hngami thawngṭha kan vun kal te lai, thla ka vun cam ta lai. Ka Pa, na cungah kan i lawm. Tuni caan hna zongah nangmah nih lam na kan hruai ṭhan. Na fale hi zat vialte na hmaika ah nangmah biak dingah kan rak ra i na bia thiang le hla ngaih dingah na hmaika kan rak phan. Tu caan zongah ka pa na fapa ke hna zong na bia chim ding ka si. Minung sinak in chim thiammi ka si lo. Ka pa cucaah cun nangmah kan in sawm i hika hmun ah a chimtu hmur le ka siseh, a ngaitu kan thinlung chungah siseh, nangmah tu nih na thiang thlarau rian ṭuan ṭhan law na biatak cu na biatak ning kan phuan i a ngaitu hna nunnak ca zongah nun ṭhanghtu le nunnak a pe khotu na bia a can khawh nakhnga zaangfah kan in nawl ṭhan ko. Nangmah tu i phuang ṭhan law nangmah tu nih sunparnak vialte co dih ko. Na cungah kan i lawm tuk na fa Jesuh Khrist min sin thla kan cam kan Pathian. Amen. Tuni ah hin zeidah ka chim lai ti hi sau nawn te kaa ruat i mino caan hman zong si mino kong hi chim ah a ṭha maw, mino nih zeitindah Khrihfa kan sining ah hin khi Christian ethic kan ti lai cu te, mah hi chim ning law a ṭha hama ti hna kha kaa ruat. Asinain ka lungthin chungah um ṭhanmi cu Christmas lai zong si cang i Jesuh Khrih chuah camtawk thla zong kan phanh cang caah hin hi kong he pehtlai in Jesuh Khrih hi zei ruangah dah vawlei ah a rat i Pa Pathian nih hin zei ruangah dah Jesuh Khrih hi vawlei ah a rak thlah timi hi chim ning law Khrih nih a kan dawtnak le Pathian nih a kan dawtnak kan theih ko si ah hin cun mino tampi zong he khakha tuah hihi ti kan nun awk si ti nakin Khrih thawngṭha kan theih taktak tu ah hin kan nunnak hi aa thleng deuh ko lai ti kha zumhnak ka ngeih caah atu zan lei caan ah hin Khrih thawngṭha, Jesuh Khrih hi zei ruangah dah rak rat i Pa Pathian nih zei ruangah dah Jesuh Khrih hi vawlei ah rak thlah timi he pehtlai in tuzan lei caan ah i ruah hna usih ti ka duhmi kha a si. E ka Bible cacang thimmi cu tungai ah kan nau le group song nih an rak sakmi Johan a ngan pathum a hme lei ruknak kha si. Zeitindah a ti ti si ahcun, zeicahtiah Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchun kha a pek a pek cucaah amah a zummi paoh cu an rawk lai lo, sihmanhsehlaw zungzal nunnak an ngei lai a ti. I nihin ah kaa thimmi cu mah cacang kha si. A biatlangpi ah bunh ka duhmi cu Pathian nih Fapa Jesuh Khrih thi dingah a kan pek ti kha a tlangpi ah bunh ka duhmi cu si. Mirang holh in cun God the Father gave the Son to die ti kha tuzan lei ah a biatlangpi ah i thim ka duhmi cu si. I Christmas timi hi zeidah a si? Christmas thla hi voi tampi kan lawmh. Zei ruangah dah kan lawmh? Jesuh Khrih hi zei ruangah dah vawlei ah a rak rat? Cu Jesuh Khrih cu tah hodah a si? Cun Pathian kan timi hi tah hodah a si? Zei ruang dah kum fatin te Christmas thla a vun phanh ahhin kan thinlung te zong phundang tein a um i Christmas hi sunglawi in kan hman tawn. Zei hi dah Christmas a sullam taktak a si ti kha tuzan lei caan ah tlawmpal tein vun chim ka duhmi cu si. A pakhatnak ah Johan ah Johan pathum 16 a timi cu For God so loved the world te Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a ti. A fapa ngeihchunh te kha a pek ee tiah a ti. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi ti lai lo zungzal nunnak an ngei lai tiah a ti. Cucaah cun Christmas timi cu a liamcia caan ah kum thong hnih lio ah khan Pa Pathian nih a fapa ngeihchunh te kha hi vawlei mi amah he aa ṭhen cangmi sualnak ruangah amah he aa ṭhen cangmi zungzal nunnak kan hmuh khawh ṭhannak lawng si loin thihnak chungin kan luat khawh nakhnga ding caah hi vawlei cungah a rak thlah camtuak kan hmanmi khi a si. Pa Pathian a um, Fapa Pathian a um i Thiang Thlarau Pathian a um. Cu Pa Pathian nih cun vawlei kha a dawt hringhran a ti. Nangmah le keimah kha a kan dawt hringhran i a kan dawt tuk tikah a fapa ngeihchunh kha a pek ee tiah a ti. God, for God so loved the world a ti tikah so timi bia a hmanmi hi zeidah a chim duhmi a si ti si ahcun in this manner or in this way tinak khi a si. Hi bantuk hin hin a kan dawt ti a chim duhnak khi a si. Pathian nih vawlei a dawt tikah hin hi bantuk hin a kan dawt ee tiah a ti. Zeitindah a kan dawt hi bantuk cu zeidah a si? A fapa ngeihchun tiang a kan dawt ee ti khi a chim duhnak cu a si. Hringhran tiah Lai holh nih cun a tel i a ṭha ve ko sihmanhsehlaw so love tiah a hmanmi hi so ti a sullam taktak cu zeidah a si ti si ahcun in this manner or in this way hi ti hin a dawt ning cu a si ti explain hrilhfiahnak a tuahmi te khi a si. Cucaah cun Pathian nih hin vawlei hi a dawt hringhran. Cu vawlei cu mi zeidah kan si nangmah le keimah sualnak ruangah aa ṭhen cangmi Pathian he sualnak ruangah aa ṭhen i zungzal thihnak Pathian thinhunnak a ing hnga dingmi meitali chung i thlak hnga dingmi minung pawl kha Pathian nih a kan dawt tuk caah a dawtnak cu a fapa nunnak pek tiangin a langhternak kha Johan 3:16 nih a chimmi cu a si. Cucu Johan thawngṭha nih a kan cawnpiakmi cu a si. Cucaah Christmas kan timi cu zeidah si ti si ahcun misual mi hna kha Jesuh Khrih Pathian Pa Pathian he aa ṭhen cangmi hna kha amah he pumkhat si ṭhan ding le amah sinah kal kho ṭhan dingin le amah sinah kir kho ṭhan dingin zungzal nunnak kan hmuh khawh ṭhan nakhnga ding caah nunnak kan hmuh khawh ṭhan nakhnga ding caah a fapa Jesuh Khrih hmangin vawlei ah thi ding ah a fapa rak thlah kha Christmas kan conglawmhmi cu a si ko. Khrih a rak rat hnawhchan cu zeidah si? Pathian nih a thlah hnawhchannak a ruang cu zeidang a si lo, nangmah le keimah sualnak ruang i thih ruah kha a si ko. Hi vawlei cungah a ratnak a ruang kha zei ruang hmanh a si lo, nangmah le keimah a thimi hna, sual le a thi cangmi hna nunnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah Pa Pathian thinhunnak chungin luatnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah Jesuh Khrih nih thi dingin vawlei i a rat kha si ko. Cucaah cun Christmas timi hi kan lawmh tik zongah a sullam ṭha tein ruah a hau. Taksa nuamhnak men kan lawmh sual si ahcun kan ca i a thimi Khrih a ngeih kan chiatter khawh. Pathian zong a ngeih kan chiatter khawh. Zei ruangah ti cun Christmas timi cu Jesuh Khrih thi ding ah a rat a si. Cu a thih ding ah cun kan nih minung sinak in cun aw tiin khua tampi ruah kan hau. Jesuh Khrih Pathian sinak a ngei ko. Van ah khin Pa Pathian he hmunkhat te ah a zungzal umṭimi an si. Jesuh Khrih cu Trinity a zummi kan si caah Pathian ah second person of Trinity a si. Kannih cu Baptist cu thumkomh Pathian a zummi kan si. Thumkomh Pathian a zummi nih cun zeidah kan zumh? Pathian cu pakhat a si, sihmanhsehlaw Pathian ah mi pathum a um timi kan zumh. Pathian pathum kan zum lo, Pathian pakhat kan zumh. Sihmanhsehlaw Pathian pakhat tu ah mi persons pathum kan zumhmi tu kha a si. Jesuh Khrih cu pa a si lo i pa zong Jesuh Khrih a si lo. Jesuh Khrih cu Thiang Thlarau a si lo i Thiang Thlarau zong Jesuh a si lo. Thlarau zong kha Pathian pa Pathian a si lo i pa Pathian zong Thiang Thlarau a si lo. Sihmanhsehlaw zeidah an si ti si ahcun Pa Pathian cu Pa cu Pathian a si i Thiang Thlarau cu Pathian a si i Jesuh Khrih cu Pathian a si. An i khahnak cu Jesuh an i khahnak cu Pathian ah an i khat, an i dannak cu mi an i dang. Cu a zummi cu nang le kei hi kan si. Pathian pakhat ah mi pathum a zummi kan si. Cu Pathian Pa Pathian nih cun vawlei kha a dawt hringhran caah a fapa ngeihchunh te kha vawlei ah a rak thlahnak cu a si. Pathian sinak aa ngeih pa fapa Pathian nih zakhat a zakhat Pathian a si, zakhat a zakhat minung sinak aa ngeihmi Pathian le minung a si. Vawlei hram thawk hlan ah khin Jesuh cu mi zeidah a si ti si ahcun Pa Pathian he an rak umṭi cang. Thawknak a ngei lo, donghnak zong a ngei ve lo, Pathian a si caah. Thawknak zong a ngei lo i donghnak zong a ngei lo i i thawknak zong a ngei lo. Cucaah cun Johan thawngṭha pakhat ahcun zeitindah a kan ti ti si ahcun a hramthawk ah bia a rak um i cu bia cu Pathian he an rak um i cu bia cu Pathian a si. Amah cu a hramthawk tein Pathian he a um tiah a ti. Jesuh Khrih cu zeitindah a ti? A hramthawk ah a rak um. Cu Jesuh Khrih cu Pathian he an um i cu bia cu Jesuh cu Pathian a si ti khi si. Zei ruangah ti si ahcun Johan kuat khat Johan pakhat a hme 14 ah cu bia cu taksa a cang tiah a ti. Taksa i a cangmi hi Pa Pathian a si lo. Taksa i a cangmi hi Thlarau Pathian a si lo. Taksa i a cangmi hi Fapa Pathian a si. Pa Pathian cu a thlahtu a si. Thiang Thlarau cu cu Fapa nih a lim ciami kha khamhnak kan co khawh nakhnga ding ca minung kan nunnak ca kan nunnak a rian a ṭuanmi tu khi a si. Khamhnak kan hmuh khawh nakhnga ding ca a kan bawmtu khi a si. Jesuh Khrih nih Fapa Pathian nih khan khamhnak kha a lim cang i Thiang Thlarau Pathian nih cu khamhnak a lim cangmi kha kan co khawh nakhnga ding ca minung nang a sualmi nang le kei kha a kan bawmhtu khi a si. Cucaah cun hika hmun ah Jesuh a kan pekmi Pa Pathian nih Jesuh Khrih Jesuh a kan pek hi mi zei mi zeidah a si ti si ahcun mi sawsawh a si lo. Minung menmen lawng zong a si lo. Minung zong a si, Pathian zong a si chihmi Jesuh Khrih a si. Cu Jesuh Khrih cu nang le kei misual kan caah vawlei ah thi dingin Pa Pathian nih a rak thlahmi cu a si. Van ah khin vawlei a rak rat hlan ah sunparnak in a khatmi a si. Vanmi hna nih an biak i a thiang a thiang tiah a hmai ah an kun vemi Jesuh Khrih a si. Pa sunparnak kha aa khat tein a ngei i Pathian ha i khat in Pa Pathian ha i khat in sinak ṭhawnnak zong a ngei vemi Fapa Pathian a si ko. Sihmanhsehlaw vawlei a dawt tuk caah Pa Pathian nih vawlei a dawt bangin Fapa zong nih a dawt ve tikah Pa Pathian nih vawlei cung i thlah dingin a timi kha Fapa zong nih a lung a tling ve. Zeicahtiah Pa Pathian le Fapa Pathian le Thiang Thlarau Pathian hi zeitik caan paoh ah an duhnak aa khat peng. An duhnak aa dang bel lo. Duhnak pakhat in an kal i Pa Pathian nih a kan dawt bangin Fapa Pathian zong nih a kan dawt i Thiang Thlarau Pathian zong nih a kan dawt. Cucaah Fapa Pathian nih vawlei thlah dingah Fapa a timh tikah cucu Fapa duhnak zong a si, Thiang Thlarau duhnak zong a si. Cucaah cun zeidah si ti si ahcun Pa Pathian nih vawlei i rak thlah ding ah hin Jesuh Khrih nih hin a ṭih lo. Jesuh Khrih nih a al lo, Fapa Pathian nih lungtling tein hnatlaknak tein Pa duhnak tuah dingah lungsi ngai le lungtho ngai tein vawlei ah a rak ra ve ko. Cucu Jesuh Khrih lungput a si. Pathian sinak kha tling khitkhet tein a ngei ko natein Pathian cu awk kha aa tim lo ee tiah a ti. Sihmanhsehlaw toidornak tu kha aa thim i vawlei ah a rak ra i vailam cung thihnak tiang khan aa toidor ee tiah Philippine nih a kan cawnpiakmi cu a si. Cucaah Fapa Jesuh Khrih mi zeidah si vawlei a rat hlan ah Pathian a si, vawlei a rat hnu zongah Pathian a si, vancung i a kai ṭhan hnu zongah Pathian a si. Trinity ah second person in Trinity a pahnihnak mi a si ti kha kan Cathiang nih a kan cawnpiakmi zong a si. Cucu Pa Pathian nih vawlei ah a rak thlah i nang le kei zungzal nunnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah thi dingah a rak ratnak cu a si. Kannih minung hi ta zeidah kan si? Sermi minung. Minung hi mi zeidah kan si? Genesis i kan kir a si ahcun Pathian nih minung hi a ser hna tikah zei ca dah a ser hna? Amah sunparnak caah a ser hna. Amah he ui hawikom dingin le amah nih vawlei a sermi uk dingah sermi thil vialte uk dingah minung kha a ser hna. Kar u law zeitindah ti vawlei cungah kar u law vawlei hi uk u tiah a ti. A pennak karhter ding kha a duhpiakmi hna cu a si. Sihmanhsehlaw minung kha nawl a pekmi cu ka nawl ngai u. Thingthei chia le ṭha thleidannak thingthei khi nan ei lai lo ti kha Pathian nih nawl a cah takmi hna cu a si. Sihmanhsehlaw kan theih bantukin cu Pathian nawl pekmi cu kan zul maw? Minung nih kan zul maw? Pathian nih a kan duhpiakmi cu kan i thim maw ti si ahcun kan i thim lo. Kan pu kan pa a simi Adam siseh, kan nu bik a simi Evi siseh, cucu an rak i thim lo. Anmah lawng ma sual kan phawt hna lai ti si si nemmam lo kanmah zong hi a sual ṭhiammi kan si. Anmah sual ruangah ti lawng kan ngah lo kanmah zong nih hin kanmah duhthimnak hi nifatin te kan sual ve ṭhiam. Cu a sualmi cu Pathian nih remnak tuah kha duh ṭhanmi cu a si. Kannih kan sining cu mi zeidah kan si ti si ahcun misual mi kan si ti kha Baibal nih a kan cawnpiakmi cu a si. Rom a ngan pathum a hme pahra chungah cun zeitindah ti ti si ahcun miding ahohmanh an um lo, an um lo, pakhat te hmanh an um lo tiah a ti. Cathiang nih miding ahohmanh an um lo, ahohmanh an um lo, pakhat te hmanh an um lo tiah a ti. Cucaah cu mi zeidah kan si? Minung hi mi zeidah kan si? Miding maw kan si maw? Mi ṭha maw kan si maw? Pathian a zummi maw kan si? Mi zeidah kan si? Baibal nih a kan cawnpiakmi cu vawlei cung hi miding pakhat hmanh kan um lo tiah a ti. Mi ṭha pakhat hmanh kan um lo, mi ṭha pakhat hmanh kan um lo caah kanmah tiang kan i khamh kho lo. Kanmah tein van ah kan kai kho lo, kanmah tein Jesuh Khrih zong kan zum kho lo i kanmah tein khamhnak zong kan co kho lo. Zei ruangah ti si ahcun miding zong kan si lo i miṭha zong kan si lo. Misual kan si caah a si. Rom a ngan pathum a hme 26 ṭhiam ah zeitindah Rom a ngan pathum a hme 26 oh, sorry Se Rom a ngan paruk a hme 23 tu ah si lai. Rom a ngan a hme 23 ah cu zeitindah ti ti si ahcun zeicahtiah sualnak man cu thihnak a si i Pathian laksawng cu Bawipa Jesuh Khrih thawngin zungzal nunnak a si tiah a ti. I mah hlan ah khan zeidah ah vei kha ka vun rel ta lai i Rom a ngan pathum a hme 23 kha zeicahtiah mi vialte an sual dih cang i Pathian sunparnak cu an chanbau dih ko tiah a ti. Cucaah cun minung kan nature hi zeidah si ti si ahcun Adam sual Adam nih Pathian ralchanh in Adam le Evi nih Pathian ralchanh in thingthei an ei hnu ah amah duhlonak an tuah hnu ah hi minung hi mi zeidah kan si ti si ahcun misual kan si. Kan sinak kha misual sinak ah aa thleng cang. Ṭhatnak tuah khawhnak sinak in khan ṭhatnak tuah khawh ti lonak sinak ah khan aa thleng cang. Adam kha Pathian nih a rak ser ka ahcun ṭhatnak tuah khawhnak sinak kha a ngei. Pathian duh thimnak, Pathian a duhnak tuah khawhnak, thim khawhnak kha a rak ngei. Sihmanhsehlaw zeidah si sualnak i a nature a sinak pi aa vun i thlen tikah Pathian duhnak aa thim kho ti lo. Pathian duhnak a tuah kho ti lo. Zei ruangah ti si ahcun a sinak kha rawk cang, a sinak kha sual ah aa thleng cang. Sual ah aa thleng cangmi cun zeidah a duh cang ti si ahcun Pa Pathian duhnak kawlnak in khan minung taksa duhnak, sualnak duhnak kha aa thim deuh cang. Cucu minung kan sinak cu a si. Cucaah cun cu mipa nih cun Adam le Evi nih cun Pathian sin i an kal khawh nakhnga ding caah anmah te pakhat hmanh an tuah kho ti lo. Pathian lila nih a ṭhawl hna. Sihmanhsehlaw Pathian nih thisen a luanhpiak ṭhan hna. An ningzahnak i huhnak hnga ding caah saphaw a tuahpiak hna. Kha saphaw kha Baibal thiammi nih an ti an ti na ahcun thisen a luang ti kha si ko. An sualnak huhpiaknak hnga ding caah cun Pathian lila nih khan Jesuh Khrih muithlam a thlam kha Genesis ah a rak langhter cang. Cucu an ningzahnak kha thisen a luan i cu thisen in cun an ningzahnak kha a rak thianhpiak hna, a rak huhpiak hna kha Genesis zong ah khan kan hmuhmi cu a si. Cucaah cun kannih cu misual kan si, misual kan si khawh nakhnga ding caah cun kanmah tein Pathian sinah kan kir kho ti lo i kanmah te zong in Pathian kha zeidah si a duhnak kha kan kawl kho ti lo. Cucaah cun kha a duhnak kan kawl khawhnak hnga ding caah cun Pathian amah lila nih a kan kawl ṭhan hau. Adam le Evi zong kha anmah nih Pathian an kawl lo. Anmah zong nih Pathian an au lo. Pathian nih a kawl hna. Adam, Adam khuazei dah na um? A kawltu cu Pathian a si. Adam nih Bawipa khuazei ah dah na um? Zumh kan duh Bawipa khuazei dah na um? Kan kawl a ti lo. Pathian nih Adam khuazei dah na um tiah a ti. A kawltu cu Pathian a si. Misual mi nih hin Pathian kan kawl lo. Misual tu hi Pathian nih a kan kawl. A kan hmuh tikah a kan pawmmi a kan cawi. Cucu Pathian sinak a si. Nangmah le keimah misual nih hin Pathian kawl duhnak lungthin pakhat hmanh kan ngei lo. Lungthin na ngeihmi hmanh kha Pathian nih na lungthin chungah duhnak an pek caah a si. Pathian nih duhnak in pe hlah selaw Pathian hi zeitik hmanh na kawl lai lo. Zei ruangah nang le kei cu misual kan si. Misual a simi nih Pathian a duhnak kha a kawl hrimhrim lo. A duh bikmi cu sualnak tuah kha a si ko. Cucu a nature a si caah a nature sining tein khan a kal lengmang mi kha a si. Cucaah cun Pathian duhnak i kan kir khawh ṭhan nakhnga ding caah cun amah nih Adam a kawl bantukin amah nih fapa in a kan kawl ve kha a hau. Fapa in a kan kawl ve kha a hau. Cucaah cun sual misual kan si caah kannih cu tungai ka rel cangmi bantukin misual a simi cu mi zeidah zeidah in ding a si ti si ahcun misual a simi cu thihnak a ing ding kha a si. Zeicahtiah Rom nih fiangte a timi cu sual man cu thihnak a si tiah a ti. Mi vialte le Baibal nih a kan timi cu mi vialte an sual dih a ti. Mi vialte a dingmi hohmanh um lo tiah a ti. A ṭhami zong an um lo tiah a ti. Pathian duhnak in khan an tlau dih cang tiah a ti. Ahohmanh nih Pathian duhnak kha an i thim lo tiah a ti. Cu a duhnak aa thim lomi misual pawl i kan lam a donghnak bik cu thihnak kha a si. Cucaah cun pei Johan pathum a ngan 16 zong nih cucaah Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah fapa ngeih chunte kha a pek cucaah a zummi cu an thi lai lo a timi khi zeidah si ti si ahcun an rawk lai lo ti zong in mirang hika hmun tungai ka relmi nih cun a leh. Cucu zeidah si ti si ahcun a zum lomi sualnak ruangah a thi cangmi cu zeidah si ti si ahcun Pathian nih zungzal hell mei ah kal dingah course i biaceihnak bantukin nang cu na sual ti sawl phuat phawtmi khan si cang. A zum lomi Jesuh Khrih a zum lomi sualnak ruangah Jesuh Khrih a zum ti lomi cu course nih nang cu na sual cang ti bia an chah bantukin khin misual nang le kei cu zeidah si Khrih kan zum lo cun nang cu na sual cang na sual cang caah zungzal mit lo hell ah va kal cang ko ti biachahnak bantuk khi a si. Khi chung in khin Jesuh Khrih Pa Pathian nih kham a kan duhmi cu a si. Na sual cang ti ti na misual na si timi kha Jesuh Khrih thawngin na sual lo ti biachahnak tuah kha Jesuh nih aa timhmi cu a si. Pa Pathian nih a kan duhpiakmi cu a si. Cucaah cun misual a si misual man ah thi dingmi kha kanmah tein kan i kham khawh ti lo tikah zeidah a cang ti si ahcun tungai Johan a ngan pathum 16 i kan relmi kha a si cang. Pa Pathian min minung kan i kham khawh lo kha a theih. A kan dawt fawn. Zei ruangah dah a kan dawt? Pathian nih hin zei ruangah dah a kan dawt? Anih cu dawtnak Pathian a si caah a si. Pathian nih a kan dawtnak hi a kan dawtnak a ruang hi nangmah le keimah dawt kan, kan i hlawk tuk ruangah a si lo. Kan phut ruang zong a si lo. Amah a sinak hrimhrim ah hin dawtnak Pathian a si caah a si. Dawtnak Pathian a si caah daw lo kho lo in a kan um kho lo. Dawtnak Pathian si hlah selaw nangmah le keimah he a kan daw lai lo. Zei ruangah misual pe kan si cu? Misual a simi cu kan i phut bikmi cu hell tlak kha a si ko. Ka nawl ngai u, nan ngaih lo cu nan thi lai a kan ti. Cucu a nawlbia pekmi a si. Dawtnak Pathian si lo si ahcun anih cu Pathian cu a dingmi si caah a din bantukin hell ah a kan thlak dih ko lai. Sihmanhsehlaw dawtnak Pathian a si. A dingmi Pathian a si lengah dawtnak Pathian a si caah nang le kei a kan dawt a kan dawt i a fapa ngeihchun a kan peknak kha a si. Cucaah cun Jesuh Pathian nih zei ruang dah a kan dawt ti si ahcun amah hrimhrim kha dawtnak Pathian a si caah khan nangmah le keimah rak kan dawt kha a si. Kanmah nih kan dawt hmasa caah a si lo. Kanmah nih zei i kan hngalh lo liopi zong ah khan a kan dawtu cu Pathian a si ko. Khamhnak na cohlan ah khan nangmah nih Pathian na daw lo. Jesuh Khrih na zumh hlan zongah nangmah nih Pathian na daw lo. Nang cu Jesuh Khrih a philhtu, Jesuh Khrih a hngal ti lomi sual ruangah sual in a vakvaimi na si ko. Sihmanhsehlaw cu lio zongah cun Pathian nih cun an dawt ṭhiamṭhiam. An dawt ṭhiamṭhiam zei ruangah ti si ahcun dawtnak Pathian a si ruangah khan a si ko. Dawtnak Pathian rak si hlah selaw nang le kei hi zeidah si zungzal hell mei ah a tla dingmi kha kan si ko. A kan dawt tuk ca tu ah a dingmi a biakamnak a biachahmi kha let awk a ṭha lo. A dinnak in sual man cu thihnak a si timi kha bia a chah cang. A dinnak in sual man cu thihnak a si timi kha let awk a ṭha ti lo. Cucaah thihnak in ding hrim kha kannih minung hna a sermi misual hna i kan phutmi cu a si. Zei ruangah tuah hlah u nan tuah ahcun nan sual lai timi kha ngai loin sualnak kan tuah cang caah cu kan tuah man nih kan phutmi cu thihnak kha a si ko. Cucu Pathian a dinnak a si. Sihmanhsehlaw Pathian cu a dingmi lawng a si lo caah kha a sualmi hna kha zeitindah ka khamh khawh ṭhan hna lai ti kha Pathian plan a ngei ṭhiamṭhiam. Cu a plan cu zeidah a si? Ka sermi hna minung hna hi keimah muisam in sermi an si ti kha Pathian nih a hngalh. Zei ruangah ti si ahcun amah muisam in sermi kan si, amah nih thlarau pekmi kan si caah minung cu a sunglawi tukmi kan si. Amah zong dawtnak Pathian a si caah hi dawtnak Pathian nih hin kha sermi minung pawl kha zeitindah ka khamh hna lai ti kha plan a ngeih ciami a si. Cucaah cun a dinfelnak kha a dawtnak he a komh i zeidah a langhter ti si ahcun thihnak timi kha hrawk loin sual man cu thihnak a si timi kha hrawk loin cu sual man ah thihnak a si timi misual hna nih an thih hnga dingmi tu kha kanmah thihter loin a fapa Jesuh Khrih tu a thihter. Cucu a dinfelnak le a dawtnak a komhmi cu a si. A dinfelnak ahcun sual man cu thihnak a si tiah a ti. Cu thihnak cu ho nih a in dingmi si ti si ahcun misual mi hna nih kan in dingmi kha a si. Sihmanhsehlaw a dawtnak a langh ṭhan a langhter tak a langhter ṭhan tikah sual man thihnak a si timi kha nangmah le keimah kha thi ti hau loin a fapa Jesuh Khrih tu thi dingah vawlei ah a rak thlahnak kha a si. Cucu Christmas kan lawmhnak a sullam taktak cu a si. Jesuh Khrih kan ca i thi dingah sual man cu thihnak timi kha kanmah nih kan thihpi kho lo kan i kan kan i phorh khawh lo caah kan sualnak kha kan i phorh khawh lo caah amah Jesuh Khrih nih phorhpiak in sual man thihnak timi Pathian nih a khiah cangmi a bia kha vailam cungah thi dingin Jesuh Khrih vawlei i a ratnak cu a si. Cucu Christmas thawngṭha a sullam taktak cu mah cu a si ko. Christmas hi zeidang a si lo. Khrih Jesuh thi dingah a rat ni a chuah ni bak kha si ko. Cu Khrih Jesuh cu vawlei ah zei ruang dah a chuah? Nangmah le keimah a sualmi, sualnak ruangah a thi dingmi kan ai i a thihnak dingah kan ai ah thi dingin vawlei i a rak chuah caan, vawlei i a rak sem caan khani le thla kha nang le kei nih kan lawmhmi cu a si ko. Christmas hi zeidang a si lo. Jesuh Khrih nih kan dawt tuk hna ti a langhter ni khi a si. Jesuh Khrih nih Pathian nih nan sual ai ah ka fapa Jesuh Khrih tu hi thi ding ah kan pek hna ti a fapa vawlei cung i a rak thlah ni kha a si ko. Cucaah cun Christmas kan hman tik zongah hin Bawipa Christmas hi a sullam zeidah si rak ka theihter ti zong hi khua ruah bu tein kan hman ding hi a biapi ngaingai tiah tuzan lei caan zongah vun chim ka duh. Zeicahtiah voi tampi Christmas kan hmang lengmang ko sinain Christmas hi zeidah si? Santa Claus hna kan lawmh sual maw? Hi Mirang tampi nih cun an fale kha an hlen hna i Santa Claus nih laksawng an pek. Thil ṭha tuahmi cu laksawng an pek hna lai tiah an ti hna i Christmas caan ah khan an tuahpi tawn hna. Minung lei sinak cu a ṭha ngaimi a lo nain Bible kan rak zoh si ahcun khakha thil ṭhalo ngaingai rak si ve. Minung sinak in cun na fale tete kha laksawng na pek hna an i lawm. Santa Claus nih na ṭhat caah vei lo ah laksawng an pek kan ti ko hna. Asinain Pathian lei in cun Christmas le Santa Claus hi pakhat hmanh pehtlaihnak a ngei lo. A caan ahcun ka thinphangmi cu Christmas ahhin Santa Claus tu kan mitthlam ah a cuang sual lai ti ka thin a phang. Jesuh Khrih nakin Santa Claus hna kan mitthlam ah a cuang sual lai ti ka phang ngaingai. Mirang hla nih an Mirang hla ummi cu Christmas fate an phuan tawnmi cu Santa Claus is coming to town an ti. A ra bel fawn lo. Ka hei chim duhmi cu zeidah si cun Christmas i a rami cu Jesuh Khrih dawkaw si cu. Santa Claus si lo cu. Jesuh Khrih tu a ra. Zei ruangah rat? Thi ding ah dawkaw rat cu. Cucaah cun kan mitthlam tu ah khin hodah kan cuanter awk a si, a ruang kan tuak tik zong khin hodah kan tuak awk a si ti si ahcun vawlei thil kha si awk a si lo. Vawlei hni le puan le Santa Claus zong kha si awk si lo. Laksawng zong a si awk si lo. Kan mitthlam i a cuang hnga dingmi cu Fapa Jesuh Khrih tu kha si awk si. A chuah le cangka te a chuah camtuak kan lawmh le cangka te kan mitthlam i a cuang hnga dingmi cu a thihnak kha a si. A chuahnak ruang cu thi ding ah dawkaw a chuah ko cu. Cucaah cun a chuahnak ah hin na mitthlam ah cuang chih selaw a thawhṭhannak, a thihnak le a thawhṭhannak tiang khi va cuang chih seh. Cucu Jesuh Khrih nih aa tinh taktakmi cu a si. Vawlei hi a rak ratnak hi zeidah si? Vawlei chawva thluachuah pek rua a ra lo. Vawlei a rak rat ratnak ruang cu zeidah si? Sifah i thim in thihnak tu kha inn ding ah Jesuh Khrih a rami kha a si. Van ah a rum tukmi a si ko. Van ah Pathian sinah aa ngaih ko bu na bu in a rum tukmi nih sifahnak kha aa lak i sunparnak a khatmi nih sal sinak kha aa lak i dakaw vailam cung thi ding ah vawlei a rat ko cu. Cucu Pathian nih Fapa Jesuh Khrih nih aa tinhmi cu a si ko. Cucaah cun Christmas kan lawmh tik zong ah hin Bawipa zei ruangah dah Christmas na rat? Keimah sualnak ruangah a si ti kha naa theih a hau. Keimah sualnak ruangah Bawipa na ra ti kha naa theih i zeitindah respond na tuah a herh? Zeitindah Jesuh Khrih vawlei i a chuakmi hi, Jesuh Khrih vawlei i a rami hi kannih nih zeitindah respond kan tuah a herh? Nang le kei sualnak ruangah kannih cu misual kan si, sual man thihnak sual man cu thihnak a si. Cu sual man kan thi lo nak hnga ding caah Pa Pathian nih Fapa Jesuh Khrih kha a rak thlah i misual kan si ko lio ah khan a dawtnak cu a langhter i cu a dawtnak a langhternak cu Fapa Jesuh Khrih thihnak khan a langhter i cucu nang le kei nih zeitindah respond kan tuah lai? Pathian hi na Fapa na rak kan peknak hi kaa lawm ti lawng ma kan kal tak lai i kanmah duhnak kan tuah ṭhan lai. Pathian Fapa Jesuh Khrih na ka pek vawlei cung na rak thlah ti lawng in maw kan hngalh lai i kan nun sining ah kan kal peng rih ko lai. Bible nih a kan cawnpiakmi cu zeidah si ti si ahcun i ngaichih u a kan ti. I ngaichih u ti lawng a kan si loin zeitindah ti ti si ahcun cu pa Pathian nih a tuahmi misual a simi hna sual man a thihnak kha ing a ing dingmi hna kha kan thih lo nakhnga ding caah Jesuh Khrih a kan pekmi kha Pa Pathian nih a kan duhpiakmi cu zeitindah si ti si ahcun Rom a ngan pahra a hme pakua Jesuh cu bawi a si tiah ka in na phuan i Pathian nih mithi hna sinin a thawhter tiah na thinlung in na zumh ahcun khamh na si lai tiah a ti. Jesuh Khrih a rat hnawhchan kha zei ruang dah si? Na sualnak chungin khamh dingah na sualnak ai ah amah tu thi dingah na sual man nangmah thi ding a thi dingmi kha nangmah ai ah amah thi dingah vawlei ah a rak rami kha zei ruang dah si? Thihnak chungin Pathian thinhunnak chungin na luat khawh nakhnga ding caah a rak rami a si caah khamh an duhmi kha a si. Pathian thinhunnak chungin khamh an duhmi kha a si i cu khamh an duhnak in vawlei ah a rak ra i anih cu vailam ah a thi cang, a chuak i a thi cang. Sihmanhsehlaw na zumh lo ahcun na caah san a tlai lo. Na zumh lo ahcun Pathian nih kan khamh cang, sual man ah na sual man ah ka thi cang. Na sual man i thihpiak ding ah vawlei ah ka chuak i ka thi cang tiah an timi hi na ca i san a tlaih khawh nakhnga ding caah cun na zumh bak a hau. Na zumh lo si ahcun Khrih nih a tuahmi hi na caah pokpalawng a si. Khamhnak kan serpiak a ti cangmi vailam cung i a lim cangmi zong hi na zumh lo si ahcun na caah sullam a ngei lo i na thi ṭhiṭhiam lai. Sual man thihnak timi nangmah ai an thihpiak cangmi kha na duh lo i na zumh lo si ahcun nangmah bak nih na thi te lai. Na inn ve lai. Cu na inn lo nakhnga ding ca i thihnak chungin na luat khawh nakhnga ding caah cun Jesuh Khrih tu nih an thihpiaknak le an limpiak cangmi sual man i thihnak timi cross cung i a lim cangmi tu kha nang na rian cu zumh phot kha a si. Na zumh phot ahcun atu hi khamhnak ni a si tiah Bible nih a kan cawnpiak. Nihin today tiah ti thaizing a ti lo. Nihin hi khamhnak ni a si i cu na zumh ahcun nihin na zumh bak ah zungzal nunnak na hmu. Thaizing ah zungzal nunnak na hmu lo. Nihin na zumh bakin cu zungzal nunnak cu na hmu i cu zungzal nunnak cu atu tein na ngei i zeitik hmanh ah a dong kho ti lo. Zungzal timi biafang zong hi ṭha tein kan hlathlai a hau. Zungzal timi nunnak ngeih ṭung i thaizing i a tlau ṭhanmi kha zungzal nunnak a si lo. Zungzal nunnak timi cu atu na ngei a dong ti lomi kha a si. Cucaah cun zungzal hna hi a sullam kan hlat ngai hau cu. Zungzal nunnak kan ti ṭung, zungzal zungzal kan ngei kan ti nain a dong ṭhan khomi nunnak cu zungzal nunnak a si lo tinak a fiang ko. Cucaah cu Jesuh Khrih nih a kan kamhmi cu zungzal nunnak a kan kamh lawng si loin an thi ti lai lo, an rawk ti lai lo. Cu rawhnak hmun cu zeidah a si? Mei tali a si. Biathlam chungah kan vun kal ta lai ee. Biathlam a ngan 21 a hme pariat ahcun zeitindah ti ti si ahcun sihmanhsehlaw miralchia a zum lomi fihnungmi lainawngmi nupa sualnak a tuahmi camdoih a thiammi siasal a biami le lih a chimmi vialte hna tu nih cun kat le mei in a alhmi tili tu ah covo an ngei lai i cucu thihnak voihnih cu a si tiah a ti. Hi ka hmun hi Jesuh Khrih nih hi chung in hin luatter a kan duhmi cu a si. Hi chung in hin luatter a kan duh i kat mei chung in mei tali chung in luatter a kan duh i cu luatter a kan duh ruangah cun a nunnak kha a pekmi cu a si. Sihmanhsehlaw cu a nunnak a pekmi kan zumh rih lo, kan ngaih lo i zei kan rel lo si ahcun hi chung hin kan luat kan luat hlei lo. A thi ṭhiam ding kha kan si. Cucaah cun Khrih nih a temtuar cangmi vialte hi ṭha tein ruat ruat ṭhan ding in tuzan lei caan ah kan sawmmi hna cu a si. Cucaah cun Khrih nih a tuar dih cang, a ra cang, vawlei ah a ra cang. Vailam cung zongah a lim dih cang. Nangmah tuah a hau ti lo. Zungzal nunnak na hmuh khawh nakhnga ding caah zungzal thihnak chung na luat khawh nakhnga ding caah Jesuh Khrih nih an tuarpiak dih cang, an liampiak dih cang. Cucaah cun nang na rian cu aw Bawipa Jesuh tiin zumh kha a si ko. Zumh na zumh ahcun zungzal nunnak na hmu lai tiah a ti. Bawi bawi a si tiah na ka in na phuan in Mithi hna sinin thawhter a thawhter tiah na thinlung in na zumh ahcun khamh na si lai tiah a ti. Zumh timi biafang Johan a ngan pathum a hme leiruk i a zummi paoh cu timi a biafang hi zeidah si ti si ahcun zumh ti tikah hin Jesuh Khrih a kong theih menmen lawng kha a za lo. Zumh ti tikah hin receive timi khi aa tel chih peng, cohlan timi khi aa tel chih peng. Na zumh si ahcun Jesuh Khrih kha na cohlan. Na cohlanmi cu zeidah si ti cun Jesuh Khrih a sining vialte, Cathiang nih a kan cawnpiak ning a sining vialte bak kha na cohlan a hau. Na zumh dih a hau. Jesuh cu mi zeidah a si? Pathian a si. Jesuh cu mi zeidah a si? Minung a si. Jesuh Khrih cu mi zeidah a si? Kan sualnak caah a nunnak aa pemi a si i thihnak in a tho ṭhan i nithum nithumnak ah nak ah a tho ṭhan i Pa orhlei kam ah a ṭhu. Kha vialte kha na zumh tikah cun a sinak vialte kha na cohlan a hau. Jesuh Khrih ka zumh na ti, Jesuh Khrih cu Pathian a si lo ti na ti ahcun khakha zumhnak dik a si ti lo. Jesuh Khrih cu ka ca a thi na ti sihmanhsehlaw a tho ṭhan lo ti na zumh ahcun na zumh a tho ṭhan ti na zumh lo ahcun cucu zumhnak tling a si fawn lo. Bible nih a sining dihlak in Jesuh Khrih kong a kan cawnpiakmi vialte kha zumh dih a hau. Cu kan zumh dih tikah cun zungzal nunnak kan hmuhnak cu a si. Kan caah a thihnak, Pa Pathian nih a kan peknak, a thawhṭhannak vialte, bawi a sinak vialte kha kan zumh tikah cun zungzal nunnak kan hmu ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi cu a si. Cucaah cun Pathian nih a kan dawt. Pathian nih a kan dawt tikah hin ka lawng in a langhter lo. Kan dawt hna ti lawng in a kan ti lo. A kan dawt tikah hin a dawtnak tu kha a langhter. A dawtnak a langhternak cu zeitindah ti misual kan si ko lio ah a fapa Jesuh Khrih cu kan caah a thi tiah a ti. Cucu Pa Pathian nih a kan dawtnak kan cung i a langhtermi cu a si. Cu a kan dawtnak a langhter cangmi kha nang le kei nih kan rian cu Bawipa ka lawm ka caah na thi cang Jesuh Khrih ka caah na thi i ni thumnak ah na tho ṭhan cang na thawh ṭhannak ah kei zong nun thar in ka tho ṭhan ve cang nang cu ka Bawipa le ka Pathian a ka khamhtu na si ti kan ka kan phuan i kan thinlung i kan zumh si ahcun nihin hrimhrim ah khamhnak nan co lai tiah Cathiang nih a kan kamhmi cu a si. Cucaah cun kan thinlung ah khua fakpin ruat ṭhan hna usih law Jesuh Khrih zei ruangah dah na rat? Kei hi mi zeidah ka si? Misual maw ka si miding? Misual ka si ahcun Khrih ka co cang maw? Ka co lo si ahcun a thi ding ka si maw? Fak pin i ruat buin misual dirhmun zumtu a si rih lomi zumlotu sinak dirhmun kan um rih si ahcun atu zanlei caan ah thawngṭha sawm ka duhmi hna cu Khrih Pathian nih an dawt an dawt ruangah a nunnak an pek i na sual ai ah amah a thih cang caah nang na rian cu ra law rak zum ko ti hi tuzan lei ah sawm kan duhmi hna cu si. Thawngṭha kan chim khawhmi a ṭhami um si cun Pathian tu nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuzan lei kan Pathian kan biaknak le kan thangṭhatnak ah dai lawm tein an kilvengtu a kan zohkhantu kan Pathian si caah a min thiang thangṭhat si ko seh. Tu caan cu kan kan caan kha donghnak lei kan van phak ko i hmailei caan zongah hmaizarh caan zongah a tlang thiang ah kan phak khawh nakhnga zarkhat chung kan rianṭuannak kan tlunlennak ah khan thla cam cio hna seh tiah kan van sawm ta hna. Tu caan cu caan hnihnak Bawipa zan rian khan kan rak pe ko lai i kan pastor kan rak sawm ko lai.